Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tutaj Lord Romulus z kanału Freaky Gamers, a ja dzisiaj, jak widzicie, mam dla Was coś odmiennego, coś innego niż zawsze, niż Batman, niż Call of Duty, niż Assassin's Creed. Dzisiaj zagramy sobie w Orc Must Die 2. To jest na razie wersja demo, ale na razie z tego co widzę bardzo mi się gra podoba. Tak więc jeszcze się zastanowię, czy kupić grę, bo jest naprawdę dosyć fajna. I teraz wybierzmy bohatera, nazwijmy sobie czarodziejkę Jen. Tak krótko, tradycyjnie i naciśnijmy graj. Graj. Gra się wczytuje. Ogólnie gra polega na tym, żeby powstrzymywać falę orków. Jest to taka choćby horda. Czy taki miał być koniec? Otoczona, w pułapce, pozbawiona mocy, zasługiwałam na wiele więcej. Ja byłam ich celem. Kiedyś byłam ich królową, teraz oni moją zgubą. Nagle znikąd pojawiła się szczelina. Była inna, słaba. Poczułam iskrę powracającej mocy. Zbyt mało, by kontrolować umysł choćby jednego orka. Jednak była to szansa na ucieczkę. Gdy tylko przeszłam, ujrzałam jego. Stał tam z tym swoim tępym uśmiechem wymalowanym na głupkowatej twarzy. Miałam mu do powiedzenia tylko jedno. Uciekaj! To ty? To ja! Szczelina! Nie czujesz powracającej magii? Otworzyłeś ją? Nie, ja raczej zamykam. Ej, nie jesteś tą wariatką, która chciała mnie zabić? Nie ma czasu! Tuż za mną pędzą orkowie! Orkowie? Super! Teraz mówisz moim, do mówienia. No i ogólnie gra polega na tym, aby zatrzymywać falę orków. Jest to w sumie swojego rodzaju horda. I zatrzymujemy falę orków, rozstawiając takie oto różne zasadzki. Elementy, które mają je też spowolnić, jak te klimatyzatory tak zwane. I jak te wyrzutnie śluzu czy czegokolwiek, co to jest, na ścianach. Możemy też ich zabijać walką wręcz. I naciskamy uwolnij hordę. I stąd sobie zaczynają właśnie wychodzić orki. I o właśnie, zaczyna się dziać coś takiego. Zasadzki, które na nie zastawiliśmy, zaczynają ich atakować i tak samo eksterminujemy falę orków. Jeszcze nie skończyliśmy. Z tego co zauważyłem, to Ojej, ależ was jest. ta czarodziejka, którą ja jestem, posiada taki czar. O właśnie, takie coś. I wtedy, kiedy rzucimy ten czar, orkowie zaczynają walczyć między sobą, zaczynają sami się zabijać. Może to za chwilę pokażę, jak dojdą trochę dalej. Teraz akurat koło tego nie ma żadnych orków, to nie atakuje on nikogo. Dobra, nieważne. O, wagonik rozjechał orka. Rozstawmy sobie tutaj na przykład. Z mojej kolekcji. Postawmy sobie jeszcze na przykład 2
klimatyzatory, co by ich zatrzymać. I tak właśnie na tym polega ta gra. Potem po nowych falach otwierają się nowe etapy, w których po prostu możemy eksterminować kolejne fale. O, ale kombo. No, czemu nie strzela? O, i te orki zaczynają nawalać między sobą. I która to? Teraz będzie 4. fala. Postawmy sobie tu Z2. Tu klimatyzator. Nie mamy już kasy, ale ok, to nie problem. I klikamy uwolnij hordę. I ostatnia fala nadciąga. A tak w ogóle swoją drogą to ja jutro wyjeżdżam i jutro jest 15 i wyjeżdżam na obóz do 26, do niedzieli w przyszłym tygodniu. Tak więc te serie, które ja będę prowadził, są na chwilę jakby zawieszone. Po prostu nie będę miał jak robić odcinków z tej serii. Zaraz, ile tego było? I o, skończyliśmy etap. Zwycięstwo. Kontynuuj. Księga zaklęć. Wyposażenie. Co my tu mamy? Pułapki z kolcami. Kupna tam pułapkę. Broń. Nie mamy innej broni. Artefakty też nie. Dobra. Ok. Tak więc kontynuuj. I teraz jest kolejny etap, tunele. I chyba pojawią się jeszcze 2 odcinki moje z Batmana, kiedy mnie nie będzie. W krasnoludzkich kopalniach. Pracuję tu. Zostałeś górnikiem? Wiesz, nie żeby to przewyższało moje kwalifikacje. Zabij orka, rzuć zaklęcie. Poza tym ludzie się zdziepko wściekli, kiedy wyłączyłem im magię. Oj, nie tak chciałem. Nie tak. Okej, i jeszcze rozstawimy sobie z drugiej strony, bo tutaj stąd też zaczną wychodzić orki. I postawmy sobie... A, jeszcze jedno. Ok. I klikamy uwolnij hordę. Tak więc pojawią się jeszcze tak 2 odcinki Batmana. I ten odcinek, a kiedy wrócę, będę kontynuował Batmana. Myślę, że już będą one... Powiem to tak, że będę bardziej w nie zaangażowany. No tak. A tymczasem nawalamy w orki.
A co to jest? Jestem gotowa. Okej, chyba nie mogę używać. Nie mogę teraz zmienić na to, co sobie kupiłem. Drżyjcie przede mną. I eksterminujemy orki. Ciach, ciach. Dużo ich teraz jest. A tutaj jest na etapie tunele 5 fal, z tego co widzę. Gdzie ty mi uciekasz? Chcesz powtórzyć. Dzieci, czas na kąpiel. Chodźcie do mnie. Jeszcze z tej strony. Pozbyliśmy się orków. Kurde. Teraz jest znacznie trudniej. Ojejku. Czemu nie jedzie tu żaden wagonik? Ach, przejechał go. Co, i to już wszyscy? Ej, nie, ty nie przejdziesz. Odpoczynku. Okej, teraz mamy trochę więcej czasu i będziemy sobie sami mogli uwolnić naszą hordę. Sprawnie. A tymczasem rozstawmy sobie te oto pułapki. Stać nas jeszcze na jedną pułapkę taką z kolców. Okej, nie ma na co czekać. Uwalniamy hordę. Wybieramy naszą magiczną różdżkę i do ataku. A co to za duże potwory? A może byś koleś coś pomógł zamiast tylko mówić? No, nawalajcie się. Następna fala. Chyba to będzie ostatnia fala. A my szybko rozstawiamy. Okej, nie stać nas już na to, ale na to nas jeszcze stać. Nawalaj! Wal. O, żywiołak. No. Więcej śmierci, jeszcze więcej! Więcej śmierci, jeszcze więcej. Jeszcze więcej śmierci.
Nie uciekniesz. No i wygraliśmy ostatnią falę. Zwycięstwo. Oj, nie wszystkie czaszki. Kontynuuj. O, no i to byłby koniec tego. Pokazałem wam Orc Must Die. Ale kup teraz kliknę w przyszłości. Tak więc na razie i cześć.